black magic, guys. Bikining itim. Tingnan nyo, mga amigo. May lumabas na itlog dito. This is what we call black magic. Bikining itim. Pero, mabango to, guys, kasi bago to, bago. Bago to. Okay, stand. This is what we call black magic in the hood. May kakolor TV. Ano ka, wait? Nabay itlog part, bugaw spike. Wala itlog din, oh. Hindi ka napit. Kwan, klaro. Count to three, ha? Count to three. Pagparo mo, one. Kasi ganit. Ano ba, one? Ay, pag one. In a count of three. Okay. One, two. Ana ba, tudlo? One, two. Hinaya, mag-count? Hinaya, mag-count. One. Okay. One, two, three. Ha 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 ha